Dinas Kesehatan Banjarmasin kembali memperkuat upaya pengendalian kematian ibu wan bayi melalui kegiatan verifikasi analisa data wan rekomendasi audit maternal perinatal. Kegiatan ini menghadirkan perwakilan 13 rumah sakit, 28 puskesmas, serta unsur lintas sektor di Hotel Rodita, Jalan Pangeran Antasari, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin 17 November 2025. Dinas Kesehatan Banjarmasin kembali memperkuat upaya pengendalian kematian ibu wan bayi melalui kegiatan verifikasi analisa data wan rekomendasi audit maternal perinatal. Kegiatan ini menghadirkan perwakilan 13 rumah sakit, 28 puskesmas, serta unsur lintas sektor di Hotel Rodita, Jalan Pangeran Antasari, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin 17 November 2025. Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin wayah ditakoni Prima TV mamadahakan pentingnya memperkuat koordinasi seluruh fasilitas kesehatan nang untuk menekankan angka kematian ibu hamil, bayi baru lahir hingga balita. Karena setiap kasus nang muncul harus dicatat, dianalis, wan ditindaklanjuti secara berkelanjutan agar upaya pencegahan bisa berjalan efektif. Muhammad Yamin berharap sinergi antara rumah sakit, puskesmas, wan sektor terkait lainnya dapat menghasilkan rekomendasi nang aplikatif wan berdampak gasan peningkatan mutu pelayanan kesehatan di Banjarmasin. Ya, yang pasti yang pertama adalah kita berharap kegiatan ini adalah kegiatan verifikasi dan analisa ya mungkin ya, apa namanya, maternal perinatal ya. Ya, kita berharap kegiatan ini dilaksanakan suatu bahan, apa namanya ya, biar apa yang menjadi permasalahan atau kasus yang pernah terjadi ini harus menjadi catatan penting dan harus dievaluasi ya. Kita ingin kegiatan ini adalah sebagai wadah untuk kita ingin menekan angka kematian ya daripada ibu bayi, ibu hamil dan pada bayi ya. Nah, dengan kegiatan ini lintas sektor, koordinasi baik puskesmas, rumah sakit yang ada di Kota Banjarmasin ini agar setiap kasus atau apa yang terjadi itu harus diberi dengan disiplin mencatatnya, dicatat dan ditindaklanjutin. Karena ini juga menjadi suatu prioritas bagi pemerintah Kota Banjarmasin untuk melakukan menekan angka atau mengurangi kematian angka ibu hamil dan pada anak bayi. Nah, ini harapan kita kegiatan ini adalah lintas sektor yang ada ya, karena dihadiri dari rumah sakit Ulin, rumah sakit 13 rumah sakit. 13 kabupaten kota ya. Nah, ini 13 rumah sakit di Kota Banjarmasin. 13 rumah sakit di Kota Banjarmasin gitu maksudnya, baik swasta maupun pemerintah. 28 Dan 28 puskesmas ya. Harapan kita ini bisa lebih memperkuat dan menjaga, menekan lebih, membuat untuk menekan angka kematian kepada bayi dan ibu hamil dan anak ya. Plt Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin Muhammad Ramadan menyatakan pencegahan kematian ibu harus dimulai sejak awal kehamilan. Deteksi faktor resiko, pemeriksaan rutin, serta pengawasan terhadap kondisi ibu wan janin menjadi bagian penting nang kada boleh diabaikan. Hipertensi dalam kehamilan, ujar Muhammad Ramadan, mulai dari pendarahan, infeksi, wan kelainan bawaan masih menjadi penyebab utama kematian, sehingga tenaga kesehatan diminta meningkatkan kewaspadaan wan mempercepat proses rujukan jika kondisi ibu dinilai beresiko. Kegiatan ini memang tadi kata amanah Pak Wali bahwa bagaimana kita menekan angka kematian ibu pada saat melahirkan dan bayi yang baru lahir. Nah, itu bagian dari mitigasi kita resiko, mulai dari hamil di awal, terus konsisten ke posyandu, ke fasyankes, pemeriksaan sebanyak enam kali selama kehamilan, dan kemudian jangan sampai terlewatkan, sehingga mengetahui mungkin ada gangguan janin atau gangguan terhadap ibunya atau kehamilannya, sehingga dapat dideteksi dan pada saat melahirkan, alhamdulillah, dia normal, ibunya sehat, anaknya lahir dengan selamat, dan kalau memang dia ada masalah kandungan dilakukan SC, nah itu konsisten kita jaga. Makanya kami panggil Puskesmas dengan rumah sakit ini kaitan bagaimana supaya menyampaikan kepada masyarakat, baik ibu hamil itu supaya konsisten pemeriksaan. Kalau penyebab kematian ibu hamil ini sendiri apa sih di era sekarang ini, padahal serba canggih nih, seperti apa, Pak? Hipertensi. Rata-rata ya lima, 10 besar diagnosa penyakit terbesar ya. Yang pertama adalah hipertensi, kemudian perdarahan, kemudian infeksi. Nah, ada kelainan bawaan misalnya dari bayinya atau ibunya. Nah, itu yang dideteksi. Makanya dengan enam kali pemeriksaan itu kita memitigasi hal-hal seperti itu. Jadi kalau ada hipertensi, kendalikan. Kalau ada pendarahan, segera ditangani sehingga kita berusaha ibunya selamat, anaknya selamat. Muhammad Ramadan menambahkan data Dinas Kesehatan hingga Oktober 2024 mencatat delapan kasus kematian ibu di Banjarmasin selawas Januari hingga November. Meskipun kada menunjukkan lonjakan, namun setiap kasus ditangani dengan serius.